Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕй ӕппӕты вазыгджындӕртӕй иуыл рацыд 75 азы. Курскы тохы юбилей сбӕрӕг кодтой ӕгас Уӕрӕсейы. Кӕм ӕмӕ цавӕр номарӕн мадзӕлттӕ цыдысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Завод Биномӕн гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ ног цард райдайдзӕн. Татарстанӕй инвестортӕ ссыдысты цӕгатирыстойнаг куыстуат фенынмӕ. Ӕмгуыстадӕн разынд бирӕ гӕнӕнтӕ, аныхас сыл кодтой. Цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы офицерты чи фӕнадта, уыцы цӕгатирыстойнаг дыууӕ сержантмӕ? Ууыл та абон дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны. Азымджын сты ӕви нӕ, бӕрӕг нӕма у. Абон Курскы тохы уӕлахизыл сӕххӕст 75 азы. Уыцы тохӕн стыр ахадындзинад уыдис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Кӕрӕдзийы ныхмӕ дзы ӕрлӕууыдысты 2 милуан адӕймаджы. Цӕгат Ирыстон уыцы лӕгӕвзарӕнмӕ афӕндараст кодта 3000 хъӕбатыр хӕстоны. Се рдӕг, хъыгагӕн, фӕстӕмӕ нал сыздӕхт. Курскы абон мысыдысты уыцы историон цау. Цӕгат Ирыстонӕй дӕр дзы уыдис делегаци, семӕ та не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Табуафси Курскӕй ӕрмӕгмӕ бакӕсут. Кадджын уавӕрты рахастой Уӕрӕсейы паддзахадон ӕмӕ Уӕлахизы тырысатӕ. Афтӕ райдыдта Курскы тохы Уӕлахизы 75 азы боны парад. Трибунӕты хӕдразмӕ рӕгъ-рӕгъ ӕрлӕууыдысты ветерантӕ, уыдонимӕ иумӕ Хурныгӕлӕны ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕ. Парады сӕргъы ӕрлӕууыд Курскы тохы уӕлахизыл хуыздӕрмӕ чи сахадыдта, уыцы танк Т-34. Хъыгагӕн, ветеранты бӕрц бирӕ нал у, фӕлӕ Курскмӕ ӕрцӕуын сӕ бон кӕмӕн бацис, уыдон уыдысты нӕ бӕстӕйы фӕндзай регионы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй мысӕн мадзӕлттӕ федтой Цалиты Сафарби ӕмӕ Гулуты Хизир. Сафарби куыд загъта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы взӕры сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ. И мы пошли защищать свою родину. И первые времена были такие... Нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ ацыдыстӕм. Фыццаг рӕстӕг тынг зын уыдис. Знаг иуварс ӕрбабырста. Архайдтам Мӕскуыйы тохы, Ленинграды блокадӕйы, Сталинграды ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Нӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ систӕм, рамбылдтам. Уый руаджы абон сабырдзинады цӕрӕм. Фӕсивӕдӕн сӕ фӕндӕгтӕ уӕрӕх. Ирыстонӕй Курскы тохмӕ ацыд 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Се рдӕг фыдыуӕзӕгмӕ нал сыздӕхтысты. Гулуты Хизир 16-аздзыдӕй ацыд хӕстмӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй суанг Донецкмӕ бахӕццӕ. Уым фӕцӕф. Уал азы сӕрты парадмӕ бафтгӕйӕ алцӕмӕ тынг лӕмбынӕг каст. Парад архайӕг ӕфсӕддон техникӕ йӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд. Если бы Абон цы хӕстон техникӕ ис, ахӕм нӕм куы уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афӕдзы рдӕгмӕ фӕуӕлахиз уыдаиккам. Фӕлӕ нӕ зындзинады сӕрты уӕддӕр ахызтыстӕм. Ӕгас Советон Цӕдис сыстад, стырӕй, чысылӕй, иууылдӕр райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Ирон ӕфсӕддонтӕ сӕ туг кӕм ныккалдтой, уым сын сӕвӕрдтой цырт. Цардӕгасӕй Курскы зындоны цӕхӕрӕй чи раирвӕзт, уыдон ма Ирыстоны сты 11. Сӕ номӕй ацы зӕхмӕ чи рцыд, уыдон сӕ балц банымадтой фыдӕлты ныстуаныл. Ахсджиагдӕр фарстатӕй иу у хъомыладон куыст кӕстӕртимӕ. Цӕмӕй нын нӕ фыдӕлтӕй цы гъдау баззади ӕндӕр адӕмыхӕттытимӕ иумӕйагӕй кусын ӕмӕ цӕрын, хӕларӕй цӕрын, уыцы ӕгъдӕуттӕ ма фӕцудой, фӕлӕ фӕфидардӕр уой. Майомӕн йӕ бындурон дур у хӕсты алыхуызон адӕмыхӕттытӕ иумӕйагӕй нӕ иумӕйаг паддзахад нӕ райгуырӕн бӕстӕ куыд хъахъхъӕдтой, уыцы дӕнцӕг. Уыцы дӕнцӕг абон мах хӕссӕм кӕстӕртӕм. Кадджын мадзӕлттӕ цыдысты ӕнӕхъӕн бон. Ветерантӕн ма сарӕзтой экскурситӕ, равдыстой сын, кӕддӕр се мбӕстӕгтӕ сӕхи тохы цӕхӕры кӕм аппӕрстой, уыцы бынӕттӕ. Уӕдӕ сӕ хормагӕй дӕр ничи баззад. Уӕды рӕстӕджы фронты хӕрзаддӕр хойрӕгтӕ сын сӕ тыхыл ног тыхтӕ бафтыдтой. Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Компани Ремдизель-ы минӕвӕрттӕ Татарстанӕй ссыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Сӕ балцы сӕр уыд завод Бином-ы фӕзуӕттӕ фенын. Цӕмӕн куы бафӕрсат, уӕд та уымӕн, ӕмӕ сӕм се хца Ирыстоны бахардз кӕнын фӕнд ӕрцыд. Инвестортӕ фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны лӕггӕдты центр байгом кӕнын. Цалцӕг дзы кӕндзысты саст ӕмӕ хӕлд КАМАЗтӕ. Бӕлвырддӕр ног куыстады тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма ацы бынат хауӕццӕгтӕй дзаг уыд. Иу КАМАЗ иннӕ ййафгӕйӕ ластой бырӕттӕ тоннӕгӕйттӕй. Дӕсгай азты сӕм кӕсӕг нӕ уыд. Фӕлӕ заводы бӕстыхай кӕдӕй-уӕдӕй ссыгъдӕг кодтой. Ныр рад ӕрхӕццӕ куыстадон цехтӕм дӕр. Рагӕй сӕ нӕ пайда кодтой ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хъуыддаг дӕр аивдзӕн. КАМАЗ та ногӕй фӕзындзӕн, фӕлӕ ӕндӕр хӕсимӕ. Ныридӕгӕн инвесторты ӕрбахуыдтой Татарстанӕй. Ныхас цӕуы уӕззау техникӕ цалцӕг кӕнынӕн центры тыххӕй. Уый уымӕн, ӕмӕ ам лӕууы фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды дӕр йӕ хӕйттӕ вӕййынц. Уымӕй уӕлдай ма хицӕн адӕймӕгты КАМАЗтӕ дӕр цалцӕг кӕндзысты. Ныртӕккӕ дзы цы кусынц Биномы, уый дӕр уӕдӕ ничи сӕхгӕндзӕн. Компани Ремдизель-ы минӕвӕрттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты фидӕны индустриалон парчы бӕстыхаймӕ. Ам инвестортӕ фӕнд кӕнынц КАМАЗтӕ цалцӕггӕнӕг центр саразын. Иу ныхасмӕ нӕма ӕрцыдысты, фӕлӕ дзы пайда кӕй ис, уый ӕмбарынц. Уазджытӕ Дзӕуджыхъӕуы географион ранӕй, фысымтӕ экономикӕйы фидӕны рӕзтӕй. Наша задача это Республикӕйы хицауадимӕ нӕ хӕс у ног центр саразын. Нырыккон технологитӕй пайда кӕм кӕнынц, ахӕм куыстад дӕр нӕ абон тынг хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма куысты бынӕттӕ дӕр бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ. Уый хъӕуы республикӕйы экономикӕйы рӕзтӕн. Завод Бином рагӕй нал кусы, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Инструменталон цех дзы у ног арӕзт, ног кусӕнгӕрзтӕ дӕр ӕрбаластой. Гальваникон цехӕн дӕр йӕ 97% цӕттӕ сты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, продукци у ног технологитӕм гӕсгӕ арӕзт. Инвестортӕ дӕр сӕ сӕхи цӕстытӕй федтой. Акционерон ӕхсӕнад Бином-ы фӕзуатмӕ ӕркӕсгӕйӕ федтам нӕхӕдӕг бӕстыхайы уавӕр. Ис дзы, фидӕны уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ цалцӕг кӕнынӕн чи бӕззы, ахӕм рӕттӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрдзырдтой заводы техникон уавӕрыл. Ӕхцайы кой ничима скодта, цас ыл хъуамӕ бахардз кӕной, уый инвестортӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕма зонынц. Дызӕрдыггаг нӕу, чысыл кӕй нӕ уыдзысты. Фыццаджыдӕр уал хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цехты бакӕнын, стӕй уӕд иннӕтӕ дӕр. Ӕппынфӕстаг, кусӕнгӕрзтӕ баласын. Кӕд алывӕрсыг экспертизӕйы хатдзӕгтӕ дыууӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуой, уӕд ӕмгуыстадмӕ дӕр бирӕ нал баззайдзӕн. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны та радон хатт ӕркастысты цӕгатирыстойнаг дыууӕ сержанты Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены хъуыддагмӕ. Азымджын сӕ кӕнынц, офицерты кӕй фӕнадтой, уый тыххӕй. Бон раздӕр тӕрхондон рахаста уынаффӕ сӕ хъуыддаджы фӕдыл ӕмбырдтӕ ӕхгӕдӕй кӕнын. Слестгӕнӕг хайад куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй, дам, Цхинвалы Уӕрӕсейы цыппӕрӕм гарнизоны ӕфсӕддонтӕ фӕнадтой дыууӕ офицеры Богдан Патык ӕмӕ Антон Зайнутдиновы. Барадхъахъхъӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ та хъуыддаг бынтон иннӕрдӕм уыдис. Офицертӕ салдӕттӕм сӕ къух куы систой, уӕд сын уыдон радтой аккаг ныхкъуырд, сӕ митӕ сӕм раст кӕй нӕ фӕкастысты ӕмӕ сын кӕй нал фӕрӕзтой, уый тыххӕй. Ацы уголовон хъуыддаг республикӕйы ӕхсӕнады банкъуысын кодта. Уымӕ гӕсгӕ та тӕрхондоны раз абон ӕрбамбырд бирӕ адӕм, сержантты хиуӕттӕ, зонгӕтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Бафӕндыд сӕ лӕппуты фарсмӕ ӕрбалӕууын. Уголовон хъуыддаджы архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Богдан Патык йӕхӕдӕг нырма абон радта ӕвдисӕнтӕ. Бафтауын ма хъӕуы уый, ӕмӕ тӕрхондоны иннӕ ӕмбырд ацы хъуыддаджы фӕдыл арӕзт ӕрцӕудзӕн дыццӕджы дыууын ӕстӕм августы. Вазыгджын ма у уый, ӕмӕ ӕмбырдтӕ уыдзысты гом ӕхсӕнад ӕмӕ журналисттӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы абон ӕркастысты пенситы тыххӕй реформӕйы фӕдыл референдум аразджыты регистрацион гӕххӕттытӕм. Закъонмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕнынӕн бар цӕмӕй уа, уый тыххӕй хъӕуы регионалон къордты срегистраци кӕнын. Абоны онг ахӕм процедурӕ ацыдис Уӕрӕсейы фондз субъекты. Цӕгат Ирыстон у ӕхсӕзӕм регион. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, къорд хъуамӕ 100 адӕймагӕй къаддӕр ма уа. Ӕрмӕст уӕд у сӕ бон Центрон ӕвзарӕн къамисмӕ регистраци кӕнынмӕ курдиат бадӕттын. Дыууынӕм августы цӕгатирыстойнаг хъӕппӕрисджын къорд сарӕзтой се мбырд. Абоны ӕмбырды рӕстӕг та Центрон ӕвзарӕн къамис иумӕйагӕй рахаста уынаффӕ хъӕппӕрисджын къорд регистраци кӕныны тыххӕй. Референдумы бон нырма бӕрӕг нӕма у. Да, сегодня этот вопрос актуален. Абон ацы хъуыддаг ахсджиаг у, адӕмы банкъуысын кодта, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрджытӕ дӕр сӕ граждайнаг бартӕй пайда кӕнынц. Аразынц регионалон хъӕппӕрисджын къордтӕ ӕмӕ референдуммӕ хӕссынц, цы сӕ тыхсын кӕны, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фыццаджыдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ цы бацӕуӕнтӕ ис, уыдон. Ацы аз бындуронӕй фӕндаггон службӕтӕ сцалцӕг кӕндзысты 30 уынджы. Куыстытӕн уал се мбис фесты, ӕдӕппӕтӕй фӕндӕгтӕ саив кӕнынӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 500 милуан сомы. Кӕцы уынгтӕ уал скалдтой сӕ хуыз, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы Максим Горькийы уынг сӕйрагдӕр уынгтӕй иуыл нымад у. Горӕты картӕйыл фӕзынд нудӕсӕм ӕнусы астӕу. Уал азмӕ баййӕфта бирӕ ивддзинӕдтӕ. Ӕртӕ къуырийы размӕ та дзы фӕндаггон службӕтӕ райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусын байдтам 31 июля мӕнӕ Горьковайы уынгыл. Мӕ йын фыццаджыдӕр систам йӕ зӕронд бордюр. Зӕронд бордюр скалдтам, сывӕрдтам ног бордюр. Фӕндаг йӕхи скъахтам фрезайӕ, специальный техникӕ фреза, систам зӕронд асфальт. Сывӕрдтам дзы выравнивающий слой. Фыццаджы мӕнӕ йӕ хъавӕм рацӕуын верхний слоймӕ, асфальтмӕ дыккаг слоймӕ. Кӕнӕм дзы тротуартӕ. Ацы уынгыл куыстытӕ хъуамӕ тагъд фӕуой. Ног ахуырадон азы райдианмӕ объект хъуамӕ эксплуатацийы радтой. Уый фӕстӕ рахиздзысты Бородинскийы ӕмӕ Фрунзейы уынгтӕм. Ныридӕгӕн дзы райдыдтой фӕндаджы былгӕрӕтты къӕйдуртӕ ивын. Фӕндаджы уӕлцъар баивыны фӕнд кӕнынц Ирыстойнаг уынджы ӕмӕ Пожарскийӕ Николаевы уынджы онг фӕндаджы хай. Чапаевы ӕмӕ Тельманы уынгты дӕр фӕндаг сӕ хӕрзтӕй нӕу. Бирӕ дзыхъхъытӕ дзы ис, уыдоны аххосӕй фӕндагыл цӕндтӕ дӕр фӕзыны. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндӕгты рацарӕзт цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Афӕдзы кӕрон сплан кӕнӕм ног аз цы фӕндӕгтӕ ремонт кӕндзыстӕм. Ацы аз дӕр боныхъӕд нӕ куыд бауагъта кусын, уӕд райдыдтам. Ну, ӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ куысты уже конд ӕрцыдысты ӕмӕ ацы аз цы сплан скодтам, ацы азмӕ уыдон иууылдӕр кӕронмӕ конд ӕрцӕудзысты. Иу чысыл ма ӕмӕ Архонкӕмӕ Фисӕнмӕ ввахс фӕндӕгтӕ дӕр цалцӕггонд фӕуыдзысты. Фӕндаджы дыууӕ километры хай фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Уый руаджы горӕтмӕ бацӕуӕнты фӕндагыл ӕнцондӕр цӕуӕн у. Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ма хӕстӕгдӕр фидӕны баивдзысты дыууын уынджы фӕндӕгтӕ. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Молдавийы амалхъом адӕмимӕ. Ныхас кодтой ӕнгуз зайын кӕныны хъуыддагыл. Молдаваг бизнесмен Исидор Баланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнгуз бӕлӕсты куыст кӕнынӕн республикӕйы зӕххытӕ ӕмӕ ӕрдзон уавӕртӕ иттӕг хорз сты. Зӕххы къорийы зӕххытӕй уымӕн бӕззынц ӕрмӕстдӕр 8%. Амалхъом адӕмы фӕнды ӕнгуз бӕлӕстӕ 105 200 гектарыл ныссадзын. Ӕлхӕнджыты дӕр агурын нӕ бахъӕудзӕн, бирӕ сты. Ӕнгуз агурынц куыд Уӕрӕсейы алы регионты, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Уӕвгӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы куыст пайда уайтагъд не рхӕссы. Фыццаг ӕфтиӕгтӕ дзы амалхъом адӕймаг райсдзӕн фондз-ӕхсӕз азы фӕстӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг хорз инвестицион проект у. Нӕ республикӕйы фермертӕ ацы аз сӕ хӕдзарадты рӕзтӕн райстой 100 милуан сомы. Ныридӕгӕн сӕ бирӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хардз кӕнын райдыдтой. Зӕгъӕм, Советскийы поселочы цӕрӕг Айдарты Хъазыбег бавнӕлдта йӕ фермӕ фестырдӕр кӕнынмӕ. Йӕ авналӕнтӕ хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕхудты йӕ нӕ фӕнды цӕуын, уымӕн ӕмӕ дыууӕ азы нӕ республикӕйы базартӕм ласы хӕрзхъӕд дзидза. Айдарты Хъазыбег йӕ гыццылӕй бахъуыды кодта, фыццаг хуры тынтимӕ чи сысты, уымӕн йӕ къухы фылдӕр бафты, уымӕн Хуыцау дӕр ӕххуысгӕнӕг вӕййы. Боныцъӕхты Хъазыбег йӕ фермӕ ӕфснайын райдайы, йе стурвосӕн бахӕрын кӕны, фӕлӕ уал сын раздӕр сцӕттӕ кӕны куыд аходӕн, афтӕ ӕхсӕвӕр дӕр. Дон дӕр сын ныккӕны. Боны дӕргъы ӕнцад не рбады. Ӕххуысгӕнджытӕ дӕр ын ис. Бинонтӕ иууылдӕр хистӕрӕй-кӕстӕрӕй архайынц фермӕйы къӕхтыл слӕууын кӕныныл ӕмӕ ерыстыл бакусын. Ӕрӕджы та Айдарты бинонтӕ райдыдтой дзидзайы куыст дӕр кӕнын. Схӕссынц уӕныгтӕ. Сӕ чысыл фермӕйыл дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр йӕ пайда бӕрӕг у. Куыст размӕ цӕуы. Бинонтӕ дуканитӕм ласынц стуры дзидза. Ныридӕгӕн дӕр сӕ бирӕтӕ базыдтой. Фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ та сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад фӕцыд. Гъӕуи цӕргӕйӕ обязательно гъӕуй фонси куст кӕнун, гъӕуи ку цӕрай, уӕд. Ма мах дӕр е мӕнӕн загътан, баунаффӕ кодтан хӕдзари, ма фонси куст кӕнун райдтан, дӕс сӕри балхӕдтан, фермӕ минкъий фермӕ скодтан, ма хеуони гъуддаг кӕнӕн. Сӕумӕ фестӕм ма фыццагидӕр нӕ фонсгъуд кӕнун, е фӕууй где-то 6-7 часов. Был сӕумӕ фестӕм ма уотемӕй гъуд кӕнӕн. Ма сӕ где-то еу десяти уӕнгӕ багъуд кӕнӕн, хуӕруйнаг син раттӕн. Ма изӕрмӕ рӕфтемашин уалдзӕг дон бакӕнӕн ма дон баниуазунцӕ. Фермер куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕныг схӕссынӕн афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй къаддӕр нӕ бахъӕуы. Бинонтӕ та афтӕ сӕрӕн сты, ӕмӕ иу хаттӕн дӕс уӕныджы схӕссынц. Бинонты фӕнды фермӕ фестырдӕр кӕнын. Ныр та уал сӕ пайдайаг архайд размӕ цӕуы паддзахады ӕххуысы фӕрцы. Амалхъом адӕм райстой грант. Государство ба нин фӕййагъаз кодта, грант нин равардтонцӕ 500 мин соми. Ма уонӕй мӕнӕ ачи мини-фермӕ скодтан. Уӕдта ма ка байзадӕй, уоми ба мӕнӕ дӕссӕри балхӕдтан. Ма а уже ачи дӕссӕри уже дуккаг партийӕ нцӕ. Ма еутӕ ма еуӕртанзи нингӕнгӕ нцӕ. Удта нӕ фермӕ минкъий фӕлустурдӕр кӕнджан ма, видимо, заниматься кӕнджан айдагъдӕр ӕй гъуддагӕй. Хъазыбег нын куыд радзырдта, афтӕмӕй фермӕ фестырдӕр кӕнынӕн зӕхх бирӕ нӕй. Бинонтӕм ма ис ӕрмӕстдӕр иу чысыл цӕхӕрадон. Ӕмбарынц ӕй, цӕмӕй куыстуат куыд сӕ фӕнды, афтӕ скуса, уый тыххӕй гыццыл рӕстӕг нӕ бахъӕудзӕн, уӕдӕ кусын дӕр уӕлдай фылдӕр бахъӕудзӕн. Айдарты бинонтӕм ис фидӕнмӕ нысантӕ. Сӕ сӕйрагдӕр фермӕйы рӕзтыл бакусын. Фермерты ма фӕнды хъомтӕ балхӕнын, цӕмӕй ма дзидзайӕ уӕлдай кӕной ӕхсыры продукттӕ дӕр. Фӕлӕ сын ахӕм гӕнӕнтӕ нырма нӕй. Фӕлӕ сӕ фидарӕй уырны, тагъд рӕстӕджы уый дӕр сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый. Уый тыххӕй ӕмӕ сӕ куыст уарзынц, зивӕг та нӕ кӕнынц. Гӕзаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ, дзӕбӕх ут нӕ ног фембӕлдмӕ.